Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokengen. Angni bimungen Grinison R Marak, na·simang niaenga Grinison Marak YouTube channel-ko. Unigimin da·alni video-de uan mongsongbate anga gital YouTuber-rangni gimin tarienga. YouTube channel-ko kuliani ja·mano maimai dakgipa setting-rangko dakna gita nangachim. Bang·a an·chingni ripengrangoni, YouTuber-rangoni sing·enga, unigimin maimai dakgipa setting-rangko dakna gita nangachim, na·a namemuna talatbo inenba aganenga, unigimin anga ia video-ko tarienga. Jerakode na·song na·a gital YouTuber ong·genchim ong·ode video-ko na·a complete nibo, unode ma·sina gita man·gen, maimai dakgipa setting-rangko YouTube channel-ko kuliani ja·mano dakna gita nangachim. Unigimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Unigimin skanggipa setting-de uan na·a jensamo YouTube channel-ko kulinajokbamo. Na·a YouTube channel-ko kulina gita changjagenchimode anga I button-o on·atenga, ua video-ko nibo. Unode na·a ma·sina gita man·aigen, maikai YouTube channel-ko kulina gita nangachim. YouTube channel-kode kulibojok mo, kuliani ja·mano skanggipa setting-ko dakna nanggnide YouTube channel-kode kulibojok ba create ka·bojok mo. YouTube channel-ko create ka·ani ja·mano skanggipa setting-de dakna nanggnide na·a verify ka·na gita nanggen nang phone number-chi ne. Unigimin nang phone number-chi na·a verify ka·na gita nanggen nang·ni YouTube channel-ko phone number-chi. Unigimin maikai verify ka·na gita nangachim, iani kosako anga video tarie donga. I button-o ukoba anga ia I button-o on·atenga. Maikai verify ka·na gita nangachim ua video-ko nina gita man·gen na·song. Ia video-ko nichengbo skanggipa ja·mano na·song ua I button-o click ka·enba na·song nina gita man·gen. Maikai na·songara verify ka·na gita nangachim unode na·song ma·sina gita man·aigen. Unigimin verify ka·bo maina verify an·chingni phone number-chi an·ching YouTube channel-ko kuliani ja·mano verify ka·jagenchimode na·a custom thumbnail-rangko na·a set ka·na gita man·jawa. Una agreba I button-rangko ba end screen-o video-ko na·a add ka·na gita man·jawa ne. Unigimin verify ka·na gita nangchongmota. Gnigipao na·a customize ka·na gita nanggen nang·ni channel-ko ne. Nang·ni channel-ko customize ka·na gita nanggen. Angni experience-onikosa na·songna aganatenga, gnigipade customize ka·na gita nanggen. Nang·ni channel-ko jen somoina kingking na·a customize ka·jawa, nang·ni channel-ko standard dake nikjawa ne. Unigimin gnigipaode na·a channel-ko customize ka·bo. Maikai customize ka·na gita nangachim, uani kosakoba anga video tarie donga, uko anga video-ni end screen-o on·atskagen. Video-ni bon·kamao on·atgen, maikai na·songara channel-ko customize ka·na gita nangachim. Unigimin na·a customize ka·jaode nang·ni channel-ko standard dake nikjawa, unigimin na·a nang·ni channel-ko customize ka·na gita nanga. Maina anga bang·a YouTuber-rangni video-ko niengon mitam mitam channel-rangko nikenga customize ka·jamo. Unode channel-ko maiba dake nika, sera bera dake nika. Unigimin channel-ko customize ka·genchim ong·ode nama, unigimin customize ka·bo. Gittamgipaode logo-ko na·a change ka·bo. Mitam mitam YouTuber-rangko nikenga logo-koba donja, unigimin at least na·a logo-ko tarina gita changgenchim ong·ode logo tarie donbo, ba changjagenchim ong·ode at least an·tangni photo-ko logo dake tarienba donbomo. Unigimin logo-koba na·a set ka·bo, maikai logo-ko set ka·na gita nanga, iani giminba video taria donga. Anga ukoba video-ni bon·kamo on·atgen. Unigimin logo tarina gita nangchongmota, logo-ko tarianichisa nang·ni channel-ko ma·sigenmo. O, bini channel-ni logo-de indake ong·a. Uara amikani channel ong·a inenba jeakode ma·sina gita. Unigimin logo-koba tarina gita nangchongmota ne. Unigimin bilongen important ong·a. Logo-ko taribo, na·song setting-ko dakengon. Brigipa channel banner. Unigimin channel banner-koba taribo nang·ni setting-o mo. Unigimin channel banner-ko anga donenga brigipaode, unigimin channel banner-ko tari chong·motbo ne. Unigimin maikai channel banner tarina gita nangachim uani kosakoba anga video-ni bon·kamao end screen-o on·atenga, ukoba na·song nina gita man·gen. Maikai na·songara channel banner-ko tarina gita nangachim ba set ka·na gita nangachim. Unigimin ua video-koba on·atgen, unigimin channel banner-koba taribo, unode nang·ni channel-ko standard dake nikgen. Channel banner-rango nang·ni video-ranga, nang·ni video-o maimairangni gimin man·genchim, uarangni kosako nang·ni channel banner-o na·a add ka·na gita man·gen ba sena gita man·gen ne. Unigimin iakoba dakna gita na·song gualnabe. Bongagipa aro ian bon·kamgipa ong·enga. Bongagipaode anga na·songna donenga about section-o, uanoba na·a setting-ko dakbo nang·ni about section-o mo. Uanoba na·a maimairangni gimin video tarigenchim, uarangni gimin na·a see donbo, aro ua setting-ko dakna gita nangchongmota. Aro man·a dipate na·a uarango nang·ni email-ko donna gita man·gen ne. Nang·ni email-ko uano donna gita man·gen, jeakode manderang nang·na email-chiba, email-ni through-ba nang·ko contact ka·na man·a gita. Sabarangde nang·ni channel jen somoio grow ong·gen, bang·a brand-rang, bang·a company-rang nang·na, nang baksa contact ka·gen, chong·mot sponsor-ni gimin, uni gimin na·a ua email-ko donna gita gualnabe ne, email-ko on·e donbo nang·ni ua about section-o. Uni gimin maikai uarangko setting dakna gita nangachim, uani gimin anga video tarie dongachim, ua video-ko na·song nina gita man·gen. Anga ua video-rangkoba on·atgen man·a dipate mo, description-rango na·song nibo ua video-rangko nikna gita man·aigen. Uni gimin anga ia video jejerangko aganengachim na·song description-o nikna gita man·aigen ne. Jok uni gimin ua about section-o man·a dipate nang·ni social link-rangkoba on·e donbo. Facebook page-niko ong·jamaina, Facebook-niba ong·jamaina, Instagram-rangniba ong·jamaina, nang·ni Twitter account donggenchim ong·ode Twitter account-niba ong·jamaina, ua social link-rangko ua about section-o on·e donbo. Uandake setting-ko dakaibo, uni ja·manode na·a video-ko namemuna upload ka·angaibo, nang·ni channel grow ong·aigen. Uni gimin jerangko anga iano da·alo ia video aganaha. Ian gital YouTuber-rangni gimin anga mongsonge tariaha, na·song ia setting-ko dakna gita nangchongmota. Uni gimin sakantikon mitelbea video-ko complete nianina, aro ia setting-kode dakchongmotbo. Bye bye.